tampi takte lakah khat Lamka khuapi panin ah hong pai hi in ah, i siapa pen pilna lam zong thupi sak mahmah in ah, Lamka khuapi a pai lehang sang naupang a tultul in ah a nei a makaih i siapa hi in ah, Zomite in zong i angtanpih mahmahte lakah khat hi. Amah bek hi lo in ah sianu zong hong pai ahih manin ah a tutna mun pan hong ding zual henla, i heutunu zong khutbet a muak siasia ni. Hello. Hey. Nuam a ngei, nuam a ngei. In ah, ZAM Sia Khupi le Siama Zo Ngei kong kahto inla, i siapa le i sianu dial khat tuak Malaysia Zomite in ah Zomi buppi tang in ah, i makaite in hong awksak ding uh a, tua khit ciangin ah i siapa in ah thugenna hong nei ding hi. Khutbetna tawh kituak in ah muak siasia ni, check, check, sai siasia. Hei, Zomite, a kithutuak Zomite, a thumang ngiat Zomite, beng siasia ngaih nai lo. Hello, hello, tunglam a te. Beng siasia, i makaite pahtawi ding. Tualniamte lamto ding, a gualzote pahtawi ding. Hei, lungdam ei, i siapa hun pia ni. Ko Lamka lamte in ah ka zizi ka ci uh. Ka lawmnu pen a tutna mun ah hong ding ding cih leh phur lua, Lamka pau in ah phur lua hi diam e, hong paito mawk a. I ngawngawh pen kidaih nante maw sia. Zomi cibai. Zomi Nam Ni cibai. Tuni Zomi Nam Ni mi hih ci zah piang paikhawmte lakah thugen dingah hun hoih hun pha hong pia tuni vaisaite tungah lungdam thu ka ko masa hi. Tuni Zomi Nam Ni pen hih tak bekah kizang hi lo in ah Lamka khuapi ah zong nakpi takin ah a na kizang hi. Tuni in ah Lamka bangah office tengteng kikhak, Manipur ah zong holiday a kipuang, school tengteng zong kikhak, Zomi Nam Ni thupi tak a i lop theih nadinga tua banga office teng, institution teng a kikhak ahih manin ah Zomite pen hampha hi hang, lian mahmah hi hang, ci kong gen masa nuam hi. Tuni in ah Zomite, Zomi Nam Ni in ah ki-en pha lehang ci ka utna point bangzah hiam a om a, khatna ah i ki-it takpi hiam, i kam bek a ki-it i hiam, ahih kei leh a taktakin i ki-it hiam? I ki-it leh bel kingaihdam ding hi maw, ki-itna in ah kingaihdamna piangsak a, i kipumkhat taktak hiam? A gen bek si hi hiam, a taktakin i kipumkhat hiam? Ki-en pha ni. Tua banah i pangkhawm hiam? 你喜欢听钢琴曲吗？我喜欢听啊。你说我们这场婚礼会不会太过简单了？没有其他人物。Cih zong i ki-et kisam hi. Mi i phak zawh kei leh mi tawh kikim bekin i pai hiam cih zong i ngaihsutna om leh ka deih hi. Tua banah mi tungah mi sangin i thupi zaw hiam, mi etton tak i hi hiam cih zong tuni-in ah ki-en pha lehang uthuai ka sa hi. Tua ahih manin ah point thum kong gen nuam a, a tawpna in ah education a poimawh dan kong gen nuam a, a masa pen in ah ei Zomite pen innkuan khat hi hang. Laizom hi hang. Innkuan khat hi hang, laizom hi hang, a ki-it ding hi hang. A hang innkuan khat hi hangin zong, innkuan khat ah mi a naupang zong om a, a upa zong om a, a teek zong om a, a khanglai zong om a. Tua bek hi lo in ah innkuan khat ah a vom, a mai vom deuh bang zong om a, A vun vom deuh bang zong om a, a ngo deuh bang zong om a, innkuan khat i hih hangin ei Zomite pen i pau bang zong khenkhat Pasian a ci pawl om, Pathian a ci pawl zong om maw? Zomi hi veve ve. A thian zong, a sian zong, a sian bek hi loin a sian ci zong om lai ve. Ei Zomite pen Burma teng zong om, Myanmar, India teng zong om, Australia zong om, leitung bup-a om, i omna kibang lo, i gam kibang lo, i cindan zong tam lo lo, tawm no no, neu cikcik, a kibang lo om. I pau zong paden pauh khong nong cih ciang kithei lo. Kalani cih ciang bang zong kithei lo. Khazih cih ciang zong kithei lo. Ko zong karai, karai sai ka cih ciang na thei uh hia? Sala ka cih ciang na thei uh hia? Thei lo. I pau zong i tenna gam in a zat tangpite i zat khak ciangin i pau bang zong khat veivei kilamdang, a kaih zong tuam. A Lamzang pau bang, ko Lamka lamte a Bukpi pau bang, a Dapzar pau bang. Ahi hanga innkuan khat kihi ve maw? I kibat lohna ideology zong, i ngaihsutna zong kibang lo hi ei. I philosophy zong kibang lo hi ei. I tup i ngim kibang le zong, i lampi tot dek dan a kibang lo bang zong kiom. Ahi hang i tup i ngim pen kibang veve. Tua bang kala innkuan khat hi hang cih phawk thak nei tu nin Zomi Nam Ni in ah. A ki-it dite hi hang, a pangkhawm dite hi hang, a pumkhat dite hi hang. I pau zong kibang, a kaih a tuam bek. I late zong kibang. Ka pan ka neu lai in ah tangthu khat hong gen a, tua hong tangthu gen pen Ciancin tangthu hi in ah. Hih lama, Kawl lama ei Zomite in ah na za kha ngei dih uh a mah, Ciancin, Ciancin kici a, na min lawi bang a thang a, hauta lai-a kong teh lo, ka tengkhawi tawh kong teh e. Na za ngei uh hia? Pian Do Thang Ho la ha zang maw den in ah. Tua ciah Ciancin in dawng in ah, nang nu thai din ut keng e, nang tengkhawi din ut keng e, hautan ka mel nong mak le, ka nua ciang lam zuan ta ning e, ci sak e ve ka pa nong hilh sel. I la zong kibang, i minte zong kibang. Unau khat, piangkhawm, laizom. Tua bek hi lo in ah, gingtu i ve le, eite Jesu Khrist nungzuite, tuni-a tapidaw maw? Tapidaw i ci mah hia le? Tapidaw vive hi hang ei. Tapidawte a thupi pen bang, Jesu ki-it bang a ki-it ding, Jesu nungzui ding. A ve le, Jesu nungzuite ki-it lo ci om thei lo maw? Kihehpih lo ci om thei lo, kikhual lo ci om thei lo, Jesu nungzuite kibal thei lo. Upate in ah kam sungah lei le ha zong kikei thei ci uh a, kikei den thei lo. Kikei den le hang kisi ding, an kine thei lo ding, i leitan ding. Unau khat, piangkhawm, laizom, sa le si-a a kizom. Jesu Khrist a unau khat laizom hi hang. Tua ahih manin tunin kikhenna vaihawm kei ni, kibalna vaihawm kei ni, kituak ni, pangkhawm ni, cih tunin thu masa ahi ka gen nop. Tua banah ei Zomite pen denin zong tampi za ta hang, mi nong theih nading, mi kuhkal, mi citak nam i hih ding kisam hi. Namteel hi cih a masa in thei ni. Gospel tangthupa hong pai a, la phuaktu in a phuak a, leivui pan hong lamto Pasian i nei a, eite pen Jacob Pasian i Pasian hi a, Isaac Pathian i Pathian hi a, tua pen Zomite Pathian ahi ve. Zomite Pasian ahi ve. Tua manin namteel hi cih pen mangngilh kei ni. A hampha mahmah, a vangpha mahmah, i i hi cih mangngilh kei ni. Tua manin ah leitungah khuasa i hih manin nek le tak, silh le ten a lo thei lo, inn ten lo ten a lo thei lo, sum le pai i zon ding a lo thei lo. I khuasakna mun tuamtuam hi leh zong i sum zon dan, i pai zon dan kong tuamtuam ah i zon. Tua kal lakah a vangsiat huai mahmah, zanin zong seminar ah a kiza kha a, Zomite mi in ah hong na theih zelna uh drug zuak, drug cing, poppy cing cih khawng mi in hong thei uh ei ve. A kimat ciangah zong Zomite min na na om kha in kei bang zum mahmah zel ka hi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah kong nget nop pen Zomite pen a khuhkal, kumpi dan zui, Pasian dan zui, Pasian deih dan a sum le pai zong, Pasian deih dan a nungta, Pasian deih dan a khuasa i hih ding kisam hi. Khua khat om a, Nepal le India kalah. A khua min zong gen uh a, ken ka thei nawn kei a, zong ka gen nuam kei a, thei leng zong. Tua munah drug nak cin mahmah uh ci. Poppy nak cin mahmah un. Tua khuate pen nam khat, nam neu khat hi in. Drug kum 30 a cin sung un ah khang mang uh ci ve. Bang hang hiam i cih leh a drug cin uh a zuak uh khat sum siang lo hi pah, sum vom i ci maw? Sum vom nenete pen vom mawk un mangthang uh hi ve. Tua bek hi lo in ah, tua a cinte pen uh a khoih, khoih nisim a khoihte pen uh a ta a naute in hong khoih. Mi kiangah zuak uh, mi na sihlawh pen a ta naute in sihlawh. Innkuan innkuan a mangthang. A numei a pasalte, zi le pasal a kineite zong lumkhawm ut nawn lo, a drug mah lunggulh. Ta le suan le paak nei thei nawn lo. Khangmang khua khat om ci ve uh a, India le Nepal kalah. Tua pen Zomite pen diktatna tawh, kuhkalna tawh, hansanna tawh, cihtakna tawh nasem i hih ding ahi. Mi in hong theihna pen tua banga hong theih ding uh hi. Tutan in ah Zomite, mi kuhkalte, mi muanhuaite, mi hangsante, khamtheih guihtheih a cing lote, khamtheih guihtheih ahi lote, nam muanhuai, mi nam muanhuai, ci-a mi in hong theih ding i lunggulh mahmah khat ahi hi. I ki-it nadingin, i kipumkhat nadingin, i hahkat nadingin, i khantoh nadingin siamsinna poimawh hi. Tua pen hi tuni a kei topic hong kipia pen ka gen nop phat mahmah pen. Pilna kisam hi. Pilna pen koi hong kipan hiam i cih leh Pasian hong kipan hi. Hih pilna i neih theih nadingin sang, school, college, university kisam hi. Hih pilna, hih siamsinna pen inn ah a haite pilsak a, a mawte cangkangsak a, Lamka pau. A niamte tawisang a, Lamka pau. A gilote zong cingsak a, etna muhna kawcik neucik a, etna kawcik neite zong a etna uh liansak a, siamna pilna pen kisam hi. Ei Zomite lakah i khuasak nading nakpi takin buaipih hang, hoih lua. I kipumkhat nading zong nakpi takin buaipih hang. Ahi hangin i buaipih luat loh tu tunga vaisaite in ah hong puak lut uh education cih pen manpha sa mahmah ing. Peuh Zomi nam nih ahih kei leh Zomi khawmpi, Zomi seminar i neihna ah peuh tu tunga a khatveina hi diam ci phial ing. Tua man tua kipanin ah education, siamsinna, pilna zonna pen number one a koih lehang ut ta ing. Tua in ah mi hong phasak ding hi. Tua in ah mi tan hong tungsak ding a, tua in ah mi zahtak hong hisak ding a, tulai siamna pilna i zon nading tampi om a, siamna pilna leitungah knowledge century ah ki-om a, siamna pilna science ah, technology ah, humanities ah, commerce ah, business ah, siamna pilna i zon nading pen tam mahmah. Hihte a siamna pilna i zon kei leh nam niam kihi ding a, mi sila kihi den ding. En leu cin, gam khangto i cihte pen siamna pilna a nei, institution hoih taktak a nei gam hi dei ve. US bang en leu cin, a siam mah kei dih uh a, a pil mah kei dih uh a, a khangto mah kei dih uh a, university hoih teng omna London bang en leu cin, ei gam Tedim khua khawng en lehang, Kawlte in ah hong nenniamna pen uh a khatna pen siamna pilna i neih ding kihta hi ve uh a. Tuma kum 5 bang hi tanteh Tedim khua ka va pai a, ka dot leh, hih takah school hoih om hiam ka cih leh, school om sam ci uh a. Khuapi khat hi a, Tedim khua bang Lamka khua sanga, Tedim khua inn 100 om lai-a Lamka khua inn 10 om ei ve. Ahi hanga kum bangzah hiam nungin a en lehang, Lamka khua pen Tedim khua zah 10 a neu zaw. Siamna pilna mi in ah i siam ding, i pil ding lau un, school zong hong bawlsak nuam lo uh, college zong hong pia nuam lo uh. Tua pen hong hencipna uh, hong nenniamna uh, i siam ding, i pil ding kihta hi ve uh a, lau hi ve uh a. Tutunga ei Manipur a buaina ah zong en leu cin, a masa pen a i galte ci mawk dih diam ah, fei khang. Ten hong hih masak pen uh bel i education system hong subuai masa pen ei ve uh a. Ko Rayburn College bangah ka certificate tengteng un hong delay uh, ahih kei leh hencip uh, hong halsak uh. School tawh kizopna khempeuh hong hih tansak uh. Nelson Mandela in ah, "If you want to destroy a nation, destroy its education system." Nam khat na sukniam nop leh, na suksiat nop leh, a education system uh suniam in. Tua man unaute, tuni in ah ei Zomite in ah nakpi takin panthak la ni.